Caan ṭha, caan sunglawi a kan serpiaktu a hmasa bik ah kan Pathian a min thangṭhatnak um ko seh. Ka lawm tuk. A hlan ah Kawlram kan rak um lio ah thawngṭha chim a min a thang ngaimi kan rak fial i cu ahcun kan rak i ngaih tuk i mino pawl kan rak si i zeidah a chim lai kan ti Bible ca a rel rel i nan nunnak lamthluan ah kai lawm tuk tiah hin va chim lengmang ko va um lengmang kai lawm tuk timi hi va ngai u tiah kaa khat te cu a chim i a kan ṭhut tak ko. Chim ṭhan ti lai ti kan hngah lengmang ah dih cang maw tiah dih a ti. Nihin na ka philh kho bal lo. Cucaah cun minung nih hin kan i lawm timi hi kan kalnak paoh ah hin kan i ken ding si. Nihin ni caan kan hmanmi a sunglawi tuk. Kan zoh hna i theipar a ṭhami, a kung a ṭhami bantukin kan hmuh hna i bochan awk tlak nan si. A rianṭuan ah ready taktakmi, active taktakmi bantukin kan hmuh hna i ka lung ai lawm tuk. I hika hmun ah hin kannih kan rak rat ve tikah hin kanmah lei cu kan i lawm tuk natein hika hmun ah kan zoh hna tikah hin nanmah vial hi cawn awk a tlakmi le nan hnu zul ding dirhmun ah a dirmi kan si ko bu ah hi bantuk te hin nan van kan cawisan mi nan khualipi nan tikhor a ṭhami hika hmun na hmapi ah caan nan kan pek ve tikah hin kan i lawm tuk hringhran timi te kha van chim tak ka duh i ka hin kan chair kan pastor te sakap siseh sasiva siseh kan chairman te ka hrifa upa hruaitu upa vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei timi te kha a hmasa ah van chim tak ka duh. Lunglawmhnak chim ding a tampi a um ko lai sihmanhsehlaw caan zeimawzat a kal cuahmah mi ah caan hman thiam kan i zuam hna lai i Bible ca ka rel lai. Kan dihlak caah Bible ca rel ding ka hon i kenmi Isaiah pakua Isaiah a ngan pakua caang hnihnak te kha ka rel lai. Mui lak i a rak i chongmi hna nih khan ceunak nganpi an hmuh cang. Thihnak thladem tangah an rak um, sihmanhsehlaw atu cu ceunak nih a ceuh cang hna. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cun a dang ah khi donghnak lei ah kan van kal lai i Hebru Hebru a ngan 13 Hebru a ngan 13 caang 14nak kha ka van rel lai. Hebru a ngan 13 caang 14nak. Hi vawlei ah hin kannih Hi vawlei ah hin kannih ca kannih caah zungzal hmun ding a um lo. A ra lai dingmi khua tu kha kan cuan. Kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla ka cam ta lai. Kan biakmi kan Pathian, na kan dawt i kannih zong nih kan in dawt ve. Na caan sunglawi hna kan hman cuahmah i na caan duhnung hna kan hman cuahmah lio. Kan in thangṭhat i kan in sunlawi i hika hmun ah nangmah sal si ding le nangmah sal rian ṭuan ding le na sunparnak ding ca a rami kan si. Bawipa na sal rian kan ṭuan kan thiam lo sihmanhsehlaw hi hmun le hma te ah Bawipa nangmah fimnak kan hlan law nangmah thil ti khawhnak kan hlan law hi na miding mi hna le na mithiang mi hna he Bawipa biaruah ṭi ding le caan hman ṭi ding in caan sunglawi na ka pek ve caah kai lawm. Kan Pathian Bawipa na sal rianṭuan a thiammi kan si lo, nangmah bawmh kan hau. Nihin i kan chim kan rel hnga dingmi hi biathuk, biakau, biasunglawi, biaduhnung a si khawhnak hnga ding caah hi vialte a rami hna caah nunnak sersiamtu biadawh le biathianghlim a si khawhnak hnga ding caah kan zaangfah. Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kanmah kong kanmah tuanbia te chikkhat te ka van chim ta ve lai i kannih hi kei hi ka khua taktak cu Vantlang a si i Hakha a ṭhu dirmi kan si. Malaysia hin kum 90 le kum thum khan ka phan i nihin ni tiang hi ka um. I chungkhar ka nei i ka nupi cu a min ah Siao Yan Ting a si i Ka fale pali ka neih hna. Nihin zongah an hon i tel ve. Zaangfah tein ka nupi kha van ka dir piak ta law. Mah ka nupi hi Siao Yan Ting a si. Ei, cun amah hi a ka daw taktak mi si. Amah nan hmaika zong a tete ka khan te lai hi amah he pehtlai in chungkhar kan derhnak te tlawmpal tete zong ka chim te lai. Cun a upa nu ah hin ah sorry amah ka nupi hi kanmah ZACF ah khin nu bu ngun keng a si. Cun kei kha ka min ah Zawn Kham a si i kei hi ZACF Zokhua Area Christian Fellowship ah khin nunchung upa ka si ve. Nunchung upa Malaysia nunchung upa an ka naih ve kei hi. Nunchung Khrihfa upa ti salai cu ti. Khakha ti kha ka ṭuan lio si. Ka nupi tu hi nu bu i ngunkeng ah rian a ṭuan lio rian a tlaih lio si. Cun fanu upa bik Marilyn si. Anih hi kum 19 si i kum 19 chungah a hung lut i atu hi zeilo ah khin lengkeng khem a theimi nan um lai i samung nge a pin lei te khin a va si i mah kha cun sianginn a kai lio si chemical engineering kum khatnak a kai lio si. Cun anih zong hi kan ZECF Zokhua Area Christian Fellow khin project tha a tlai. Cun mino ah ngunkeng zong a ṭuan lio si timi te kha ka van theihter duh hna. Cun Saini Lin me a pahnihnak si Saini Lin very shining bo no ka kha si ani Saini Lin si ani tang hra a kai lio si ve tang hra kai lio si mino ah khin worship lei ah hruaitu ah khi rian a tlaih ve lio ve si kan lawm. Cun Johnson Lian Johnson Lian si a min ah fapa pahnih ka neih i mah hi fapa te hi phundang cu ka van ka rel hlau biakinn hika hmunhma a si i ka chim tikah biadawh a si tiah ka ruah ko. Fapa kan ngei lo i fapa kan hal i thla kan cam ko. Thla kan cam i thla kan cam i Bawipa fanu pahnih kan ngei cang i fapa kan duh caah nangmah sinin kan hmuhnak hnga ding caah tiah kan nupa bak hi thla kan cam. Thla kan cam i Hallelujah. Thla kan cam i minung amah kan auh lio ah khin fanu fapa hna hi kanmah nih kan auhmi hna an si. Vawlei cungah ra ve dingin kanmah sinah ṭhu diar dingin dawh kan sawm ve mi hna an si cu. Mah ti khan ka tuah lio bak ah khin thla ka cam kho kei cu. Pathian nih rian a ṭuan ti bak ka theih. Pathian bak nih laksawng a ka pek timi bak khi ka tuah lio pi bak ah khin ka auh lio bak ah khin ka khi Pathian sinah lunglawmhnak bia ka chim. Fapa a si cang ca kai lawm timi zong ka chim thluahmah ko. Cucaah cun Pathian hmai ah ningzah ding kan nei lo ka ti. Cucaah cun nanmah cio zong mino nan tampi a ṭhangcho liomi nan si khi tu le fa fa le a au cuahmah mi sin um ding au cuahmah nan si tiah ningzah ding um lo. Pathian hmai ah hi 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 na ti lai i na tuah lio na au lio bak ah fanu siseh fapa siseh ti bak ko. Ningzah ding kan nei lo si lo mei? Ha sualnak a si lo ma kha thluachuah nai na halmi si thluachuah an pek hrim ko lai. Cucaah cun mino hna nan ningzak hlah u si lo mei? Kha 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 Johnson Lian kha Pathian sin bakin minung nu pahnih hi a za cang te kan rak timi si cu. Pathian sinah kan hal ṭhan ko lai tiah khan kan nu he kan i ceih i Pathian bak nih a ka pekmi bak si. Cun kha Job Ham Lian Job Ah, amah khi fahniang a si i hiti van chim ahcun keimah zong nih ka zumh ngaimi si i fapa pakhat kan ngeih cang caah a za ko tiah kan rak ti i cucun zeiti le zeitin dek in kan sinah a hong phan ve Pathian nih laksawng a ka pekmi si ti ka ruahmi si. Cucu cu zumhnak ka neih bak si. Pathian nih laksawng a ka pek pakhat kha ralṭha taktak ka hal i fiang tuk in ka hal cu kan chim ka chim cang kha mu a dihlak nih hri fiang tial ding a ṭhat lo caah kha tiang kha van za ko seh law Job am lian khi Pathian nih laksawng bak a ka pek mi si. Cuticun chungkhar kan derh ning si chungkhar nuam ngai te kan si. Pathian nih damnak a kan pek hna lai i nihin zong ah nan caan sunglawi nan caan duh nung kan nih santlai lo nan kan hrawm ve caah kan i lawm tuk hringhran timi te kha von chim ta ka duh i Laitlang ka tlun lio ah kan chungkhar tein kan khua kan khua tiang vantlang tiang khi ka kalpi hna. Zeicahti cun Vantlang khuami kan si timi kha holh in theihnak lawng a za lo i kan khua hrimhrim khi kha ka va hmuhter hna. I a va hlat ngai kan kal lei khan a kan khua lam pawl kha chia tuk i tlak kan tla hnik lengmang mi a tla hnik lengmang mi khi kan lo. Sinatein khua cu kan phan kho i mi hi hi veikhat an kal te lai i veihnih veithum cu kal an duh ti te lai lo ti khan ka hei ruat na tein kum kum khat veikhat cu tlun ding an si ko ee te an ti i caan nih khan a kan chiat tak i kan tlung kho ti lo. Covid nih khan a kan den. Covid hlan te ah khan kan rak tlung bal. Khua tiang bak kan phan i kan khua te zong a nuam tuk ee ti an ti. Kan nu nih a timi cu kan khua ka nu le ka pa an nun chung paohpaoh cu kum khat voi khat cu kan tlun ding si ee tiah a ti i a cung zong ah lunglawmhnak cimcawk lo ka nei. I Laitlang kan tlun lio zong ah hin kan tlun hnih khat te zong ah hin keimah ka tlun zong ah hin phundang cu ka rel hlah u law Khrihfabu chat nih khin chat zeimawzat nih a kha caan hong kan hmanpi ve ko tiah an ka ti tawn i Pathian nih ka ngaithiam seh law nannih zong nih ka chimmi a ruah zia ka thiampiak u law ka duh lo. I caan kha ka khi ka pe kho hna lo. Ka pek khawh lonak hna a sullam cu a phunphun a um. Zeicahti cun Pathian bia chim timi hi theih sasai lo i chimmi mi a hlangmi kan lo i rak cawn ve bak khi a hau. Atu na zong khi ka hin office ah ka chimmi cu awngla khi Tial Cung Thang te hna khi aa thua bakmi hna khi keimah sining in sing khawh ding a ngah lo mi khi an si. Cun annih cu a cawng bakmi an si. Kei ka sining i cawnnak ngei lo pi bak i vai dir on kha a phung salo ti ka ruat i hi bantuk vawlei cung i Khrihfa kan si caah biaknak lei biathuk thuk le biakau kau le biaduh nung hna kan nih i hiti van chim ding le van rial ding kha um ko seh ka ti i ka ngamh lai lo. Um ko seh, phundang le ka dang ah caan kan va hman tawnmi cu la chatpi taktak ahcun e um ko seh le tiah ka mit kai chin i sorry bak te khi ngaihthiam ka hal ko hna i caan ka hmang lo. Sanatein nan nih zong nih ka hin sia van siseh, sa siva siseh, sia kap sana seh, Khrihfa upa hi kai Senthang Fellowship MSCF nih caan nan rak ka pek ve tik hin e zei paoh si ko seh, family bantukin bia kan i ruah ko lai, chungkhar bantuk bia kan i ruah ko lai tiah ralṭha tein hika hmun ah ka rak ratnak si. Thlacamnak in ka bawm ve u. Cun a ra laimi caan chung zong ah hin cit awk a ṭhat cun hong kan cit u. Asinatein atu nai ka chim cang bantukin Pathian bia van chim ding le Bible he van chim ding ah hin kan ca a har ngaimi te a tampi. Sihmanhsehlaw nihin ah caan rian nan ka khinh ve, rian nan ka fial ve bantuk in kan nih zong nih lungtho te kan rak ra i kan caan hman hnga ding kha vawlei lei tete kan nunnak a kan cawnpiak khotu ding khi lam a kan sialpiak khotu ding pawl tete kha bahu tu ṭah tete zong kha a tam deuh in kan rak chim te lai i nihin ah sunglawi tein caan hman khawh ding khan zaangfah te kan sawm hna. Cun a bik in ka chim hnga dingmi pawl hi homework tiah kan ti lai ti Mirang holh kan van hlan cun ingsa bantuk in a tam nawn pin ka chim te lai i cucu te cu nan ni ṭin pi lai i keimah nih phi chuah hau lo, nanmah te nih rak i chuah te u, nanmah te nih rak i ṭial u, nanmah te nih nan thinlung chungah rak i sanh u law cun inn ah vai ṭin pi u law Pu John nih a chimmi kha zeidah si, nunchung upa nih a chimmi kha zeidah si timi kha philh hlah u law timi zong kha sawmtak kan duh hna. Hi zat cun hika hin biahalnak van um ta seh law kan chairman kan niam bik a van si seh law siavan kan hnu lei zarh pani nan mehmi kha zeidah si tiah hal ning law a philh men lai ti ka ruah. Na philh ko hnga lo ma ti ka ruat. Kan hnu lei zarh e zarh pani zingka kha mu nan mehmi kha sanate a hrawng cun arsa ti hrawng a chim khawh men lai. Khi minung hi philh a fawi tukmi minung hi kan si mu. Atu kan chim lai i kan ṭin ca philhmi kan tampi te lai. Cucaah cun ka chim hnga dingmi tete kha philh lo tein zaangfah tein rak ka cin kan piak te law timi te zong kha zaangfah kan nawl hna. Malaysia Bishop No Chum kha Dr. No Chum kha a rak ra i Pucon kan kan rak rak len a ngah lai maw te ti a a ngah ka rak don lai te ka ti. Zingka te khan kan va dong i a nupi le a fale pahnih he biaruahnak kan ngei, lakphakti kan ding, dimsam kan ei i palakong batu saplat ah khin a cu ahcun a fale kha an a kam khan an thu kai kha bia ka ruah hna, an pa cu bia kan ruah, a fale ti zong cu bia ka ruah hna, ngakchia te an si. Makha bawlung chuih an duh tuk. Cun khi akasa lei kha an duh tuk. Cun an nih hi Chinland FC zong a ngeimi an si. Chinland FC ko lo makha bawlung team zong a ngeimi an si caah khan ka hei capo hna i hika zong office zong khan zeimawzat cu kan i capo cang hna i kha na pa hi bawlung a chuih ti ma ta ka ti hna. Futsal a chuih lengmang ko, bawlung taktak cu a chuih lo te an ti. Futsal cu a chuih lengmang ko. Ah samaw ta khan ka ti na a fa cu chan tete kan si chan hi an si. Ah bawlung cu chuih ding si ti lo. Na pa hi pastor si ko lo mai, ni cu bishop si lo mai te si. Nan ni ta nan chuih ma chuih. Kei cu ka chuih ti lo ka ti. Zei ruang dah ule pa lo bawlung ma kan ro dah an ti. Kei cu ka chuih ti lo ka ti. Kum 40 ka lonh cang e bawlung ka chuih ti lo ka ti. Kum 40 hlan ka cu ka rak chuih lengmang. Kum 40 ka tlin hnu cu mi hlen ka duh ti lo e ka ti. Kum 40 ka tlin hnu cu mi hlen ka duh ti lo e bawlung zong chuih ka duh ti lo e ka ti. Bawlung chuih cu i hlen bak hau ti. A pa bak cu an fale pahnih bak cu an zoh e an ang an an a bak an ar bak ti bak an khuaruah bak a har cang. A pa zong a lau tuk ve rua ka ti ma kha. A pa zong zei tuahnak bak thei lo a ka zoh i an ni le ni khan khi chim duhnak cu khi zei kan ti lai khi zei kan ti lai biak khi zei kan ti kan phaknak hmunhma paoh ah khin nihnak tete zong khi hau khi ka khin zeilo te khi ka bek te kai ken ni khi thinlung khi kan phaknak hmunhma paoh ah hmaipan te um khawh hi vai zuam peng law timi te zong kha biacah ta ka van duh hna i okay siseh lawm tuk hringhran. Minung nih kan ngeihmi hi a caan chungah a ṭhu a dirmi kan si i atu kan phanhnak khua hi khuazei khua dah si hnga cu? January, February, March, April khua kan phan hi. Kum khat ah khua 12 kan ngei i January khua, February khua, March khua, April khua, May khua, June khua, thla 12 kan ngei kha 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 na khua si. Atu hi kum khat 2023 ah a tli cuahmah mi a spik a rang taktak in a tli cuahmah mi kan nih vial hi khoika khua dah kan phanh timi khan a theih hau. Khoika khua dah kan phanh ti khan a theih hau. Nihin ni nihin kan phanhnak khua hi April ni 16 thla li thla ni 16 ni kan phan i cu khua ai din cuahmah mi caan a hmang cuahmah mi kan si i na phanhnak khua na phanhnak hmun hi zeidah na ruah hau ti cu khual ka si ti na ruah hau. Atu kanmah lawng hi Pu John le a chungkhar lawng hi khual nan si tiah nan kan ruah ding si lo. Kannih nih cun nan sinah caan kan hong hman hi khual tiah kan ruat lo i family kan si i phunkhat unau khat caan a hmangṭi hnga khat dingmi ai daw ding rian a ṭuanṭi dingmi kan si tiah kan i ruah. I nannih zong cu bantuk te cun vawlei cung i khual a tlawngmi kan si ti nan theih tikah cun mi ṭhangcho nan si. Chim duhnak zeidah si ti si cun na mihi ka hi ka umnak a si ti na theih si cun na hna a ngam tuk lai i rian ṭuan ding zong na thei lai lo. Na khuaruahmi zong kan hna a ngam lai i na mit na chinh lai i ceunak a tlawm tuk na hmuh men lai. Cucaah cun na phanhnak hmunhma paoh kha khual ka si ti naa theih paoh chung paoh cu mi ṭhangcho bak na si. A phi cu zeidah si ti si cun chim ding hrihfiah ding a tam tuk ko lai natein kha kan za seh law khual ka si ti na theihnak le kan sinak cu zoh law hika hin kan i tong hna i atu a tlawmpa cu kan ṭin dih lai i mi zei mazat lawng an tang lai. Salomei cucu cu kan umnak hmun a si lo i kan khualtlawnnak hmun i a langhnak cu cucu si. Salomei kan i tonnak chikkhat te lawng kan i tonnak si caah khakha nai fian ding si. Cu chungah cun hi hmun le hma ah na rak ratmi hi zei ruang dah a si timi kha nai theih bak hau. Thei bak na theih bak si cun ralrin tein khual mi inn le mi lo ah mi khua dang ah nan va tlun nan va kal tikah khual a simi le inn ngeitu a simi le khual zeitik hmanh ai dang khi i khah phung salo salo mei ai khat hrimhrim lo. Thinlung chung hrim khan kei cu khual ka si timi kha um cu. Cucaah cun nan phanhnak hmunhma paoh ah hin mikhual kan si, vawlei cungah a tlawng a khual a tlawngmi kan si timi te kha ron philh hlah u law timi te kha biacah tak ka duh i tlawmpal cu kan i ṭhen hna lai, kan umnak hmun le hma cu kan kal hna lai, thaizing in cu kan rianṭuannak hmun le hma kan kal hna lai. Atu ah kei cu zarhkhat ah hin voi khat silo voi hnih lawng ka family he kan um ṭi. Sorry, kan um ṭi. Johor ar ka zua i Indonesia pawl he minung 19 he rian kan ṭuan. Ar ka zua i ka timi hna cu annih cu an meh hi arsa lawng bak si. Alu ka cawk piak hna pe ei an thiam lo, alu ei zong an thiam sai lo. An mak taktak. Phundang cu rel hau law a luan ciami kum 50 minung sinh bak kan si ve. Kanmah ei Laitlang a sinhnak khin an niam deuh rih. Cu maw cu hna pawl cu rian kan ṭuan i annih cu ka timi hna cu ah yu bing orang ah hari hari ayam nampak te ka ti hna. Hari hari anam ba khi zeilo ah Malay holh a thei lo mi nan sual ah ni fatin te bak hi ar he nan i hmu e ka ti hna. Cun zing zong ah ar he nan i hmu, zan zong ah ar he nan i hmu, nan ih caan lawng nan min nan chin caan lawng ar he nan i hmu lo e te ka ti hna. Apa hal doke te an ti. Khan yala betula te ka ti hna. Hari hari makan ayam. Atu ka chim cu pe zong an ai ai an thiam lo. Alu ka cawk piak hna, sayu ka cawk piak hna zong hin me Hindi hi ka cawk piak hna zong ai an thiam sai lo. Arsa hi a sui tuk na. Arsa hi a thaw tuk rua ka ti. Mah cun hari pagi pun makan ayam. Malam pun makan ayam. Ar zong hi an ṭih hna lai ka ti. Aya ta dah la te an ti. Cun ka ti rih mi na ca dawk na ka ti mi nan ek zong hi ar lo ar ar sa lawng te si ko lai ka ti hna e. A ti cun si ko rian kan ṭuan i ka family pawl he hin caan zarh khat lawng caan ni hnih lawng he caan ka nei i cuti cun pawral a doh in rian a ṭuanmi kan si. Pawral doh hi a har bak ve mi si. Pawral a pin lei ah zeidah tang rih? Fimnak ral tam a tang rih cu. Atu fimnak ral kan doh cuahmah cu salomai. Kan nih Kawlram kan dir hin cun zapi thlacam nih a cah kha kan ram ah zeidah a cang timi kha nan mah hi keimah nak nan mah nih nan theih deuh. A theimi lawng te nan si. Telephone van kau ahcun rianṭuan a philhmi lawng te nan si ko cu salomai. Cucaah cun khi paw ral a domi ral kan ti tikah phunphun a si lai caah khan mu tampi chim ding a tampi ko. Cun minung nih hin lei pakhat le hna pahnih kan ngai i cucu te cu kan i ralrin ngai a hau. Nan chim lengmang cia lengmang mi nan rak theih cia lengmang mi kha theih ṭhan a hau. I lei pakhat kan ngai i hna pahnih kan ngai i a tam deuh in ngai law a tlawm deuh i chim hi kan rian ngan bik ah i chiah hna usih. A cheukhat cu a tlawm tuk i kan ngai i kan hna pahnih hi khi zeitin ti lai pakhat lawng ah kan rawn i kan lei tu kha panga hrawng ah kan ser. Salomei lei kha a caan tam tuk pe hlah u. I kan hna tu kha tam deuh te rawn lengmang rawn lengmang rawn lengmang hika tu hin tlawm deuh i chuahter cun khakha zong kha mi ṭhangcho pakhat kan si timi zong kha si ve. Cun kan pawcawmnak ding caah ral kan dohnak ding caah kan family caah ral a domi kan si, kan Khrihfabu caah, kan miphun, kan khua le kan ram caah ral a domi kan si bantuk in na cawhmi tikhor na hmuh hlan lo ti na hmuh hlan lo te lungdong lo te tikhor co co peng ko. Ni khat khat cu ti na hmuh te lai cu salomei na lung a dong su cun na phanh lai ah na kaltak su cun na family caah ti din ding um lai lo, kan Khrihfabu caah ti ding ding ti hman ding kan nei lai lo. Ti kan ti tikah ti sura a be ni ji sura a be ni tiah cangpuai ra sala phit ding a tam tuk cu mu. Cucaah cun tikhor na cawhmi te cungah hin lungdonghnak zeitik hmanh ron ngei hlah u. Ralṭha te tikhor te hi co lengmang ti ko. Ti a umnak ti a um ti hi a fiang hrimhrim. Rian na ṭuan paoh cun ti a um. Khrihfabu caah nai pek paoh a caan na pek paoh cun mibupi sinah ṭhanchonak a tam tuk. Hi Khrihfabu hi MSCF sin hin ṭhanchonak a tam tuk. Hi hi innka hi kan dihlak kan i hrawm ding ah palhnak pakhat hmanh a um lo timi te zong hi kan thinlung chung te ah kan ngaih ding si. I cun chim ding a tam tuk ko lai natein khi tlawmpal tlawmpal te kan van lak lai i hruaitu ṭha pakhat, leader ṭha pakhat nih a chimmi bia zeidah si ti cu kan ngaih dingmi cu zeidah si ti si ahcun keimah hi kan hnulei a dir tikah na hnulei a dirmi le na hmailei a dirmi karlak ah thinlung na ngeih hnga dingmi ka van chim ta lai. I hruaitu pakhat nih cun ah sorry, hika hi a lai ah hin na dir i na hnulei a dir tikah na hnulei mi nih khan zeidah chim si cun ka hnulei na dir zong ah e ti, na hruaitu si ding ah kai tim lo e ti. Ka. Ka hnulei i na dir zongah na hruaitu si ding ah kai tim lo ee a ti. Cun ka hmailei i na dir zongah na zultu si ding ah kai tim lo ee a ti. Kha mah bia te cu a thuk ngaimi cu ka si. Ka hmailei i na dir zongah na nangmah zultu ding si ding ah kai tim lo ee ti. Ka hnulei i na um zongah nangmah hruaitu ding ah kai tim lo ti cu mu. Sinatin leader good leader nih a chimmi cu zeidah si ti cun nangmah le keimah hi e a ti. Thinlung khat ruahnak khat dawtnak tein kan ṭuan ti ahcun e ti. Makha a ṭha bikmi si e ti. Kan nih cu a tam deuh cu zeidah kan ruah ti cun kan hnulei an dir bo keimah he hruaitu ka si ti a ruatmi kan tampi cu si lo mei? A si lo makha. Na hmailei ah a dir paoh cun kei cu a hnuzul ka si ti kan i ruah cu si lo mei? Khuazei maw mi tangdor ngai bantuk khin kan si cu a si lo. Na hmailei ah mi an dir zong ah khan na zulh ding kha na rian si le lo si lo mei? Cucaah cun hruaitu ṭha nih cun good leader nih cun kan ṭuanṭi lai, lungrual tein hmunkhat te ah kan i bawm lai i kan ṭuanṭi lai timi kha a ruah ee ti. Na hmailei paoh a dir paoh ka saya te va ruat hlah. Mi ṭape ṭuan lengmang nung kha phung salo cu salo mei. Mi hmai na dir paoh ah an saya ka si nga khong song be tiah va ti hlah. Na kan i chuah sual lai cu salo mei. Sinatein na hnulei na hmai ai le dirmi kha hoi dawt kan ṭuan ṭi lai. Kan i daw lai, kan ṭang ṭi lai ti tu khan thinlung ngaihmi kha good leader si e te khan a chim. I zeilo ah Minung hi minung hi minung phun paohpaoh hi phun li ah ṭhen si a tawinak in mu. Phun li ah ṭhen si i cucu cu vawlei le thli ti vawlei le ti le mei le thli tiah ṭhen si ti si. Minung a simi minung lungthin mu. Cucu chim ka duhnak a sullam cu phun li cu hruaitu upa leader caah a si i cucu cu zeidah a si ti si cun Hruaitu upa kan chairman nih hin kan pastor te siakap le siasiva le kan chairman siavan te hna nih hin mino hruaitu nubu hruaitu cun kan khua paohpaoh i chairman a sami paohpaoh nu can pa can i a dirmi paohpaoh nih thinlung chung kan ruah ding paoh cu kan nupi nih zei thinlung dah neih ti na theih lo cun na lo bak. Na fa nih zei thinlung dah a neih timi kha na theih bak a hau. Kan pa nih zei thinlung dah a ngeih ti bak na theih a hau. Kan chairman nih kan pastor a duh ning kha theih a hau. Kan pastor nih chairman a duh ning a thau. Kan mino hna kan duh ning kan theih a hau. Kan nu bu hna zong kha kan theih a hau. Kan sianginn nih sia siamah te an duh ning tete zong kha an thinlung put tete zong kha kan theih a hau. Cuti cun pakhat le pakhat thinlung put ruahnak ah tiin kan i theih si cun kan Khrihfabu le kan miphun hi i hruai a fawi te lai. Na ruahmi le na duhning kan i theihthiam si ahcun maka kha ṭhangchomi miphun kan si, fellowship kan si timi kha a fiang tuk. Cucu cu vawlei a lomi ka si i hika chung i hin a tlam a tling lomi minung kan si bantukin a fimmi kan um lai, a hrutmi kan um lai, a rummi kan um lai, a sifakmi kan um lai, san a tlai lomi kan um lai, a lahkhah a ṭhami kan um lai, ṭha lomi kan um lai, a zawmi kan um lai, a dammi kan um lai, ai lawmmi kan um lai, a ngaihchiami kan um lai. Minung nih kan ngaihmi cu mah kha si i vawlei i a tahchunmi zeidah si ti si cun a molh nawnmi fak deuh chim cun mu a cawlcanghnak a cawlcanghnak le a nuar tukmi fawinak i a phi si cu a active lomi a thinlung a cawlcang lomi mibu zong ah ai tel ai tel kho tuk lomi dirhmun khi a va si lai. Cucu tikah cun khi bantuk kha kan si sual ah cu a poi ngai. Sinatein kha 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 pa zong kha kha nu zong kha nangmah nih zei thinlung put dah a si ti kha na theih kha na rian si. Cun ti a lomi mu ti ti a lomi zeidah si ti si cun a lung a daimi a zia a ṭhami a lung a nemmi si lai. Mi tang ai dawr bakmi mi hnuzul ṭha khi nihin ni tiang ah khin phundang cu ka rel hlau law saya ṭuan ka duh tuk lo. Zultu ṭha si tu khi kai zuam peng. Zultu ṭha hnuzul ṭha ka si paohpaoh cu a za ko timi thinlung khi ka nei i cu tiang cu a za maw za lo timi zong kha nannih zong nih a phi rak chuah ve te u. I kei nih a phi ka chuahmi cu saya ka si timi nak khin zultu ṭha ka si. timi ruahnak hi a ṭha deuh ko lo maw ti khi keimah na ca phi ka chuah i nannih zong nih homework tete caah ingsa caah ka chimmi tete kha nannih zong nih tam deuh tein rak tuaktan ve te u law. Cun mei a lomi thinlung zeidah a si ti si cun mi thintawi, mi lungrang, mi bultan, meeting tuah tik zongah biachim a cian ngaimi, mi mithmai zoh loin biachim a hmangmi, nupi le hna zong rak taktak in cian taktak a rakmi, fale zong kha thingtan na lungtan bak in a dir mi, hoi le kom he zong ah khan i sik i velh ding zong ah khan a lung a rang bakmi pawl kha mei a lomi thinlung a ngeimi cu kan si. Bia kan chim tik zong ah khan peh awk ṭhalo in bia kan chim i kan pawng kan kam zong an lungre thei dih. Kan innpa hna zong kan i rem lo. Fellowship sin zongah hruaitu dirhmun ah kan dir kho lo. I a tampi hrihfiah ding a um lai i cucu tete te cu nanmah te tu nih rak i hrihfiah te u. Mei cu a thin a tawimi, a lung a rangmi, a bultanmi khi mipi lakah ai cawh kho tuk lo. I zei sipuai tuah tik zongah, politic va tuah tik tik zongah, thlarau lei zongah khan a bia kha pe awk ṭhalo ani cu a bultanmi dirhmun ah khan a si lai. Cucaah cun a dang a tangmi tete kha cu nanmah te nih ron i pe te u. Cun thli a lomi a palinak ah thli a lomi zeidah si ti cu a chim kho bakmi, a nal taktakmi, a nal taktakmi, zeilo ah a chim kho bakmi, a nal bakmi, mi kong ceih a hmang bakmi, mi ṭhalo, mi hlen hmang, mi kong ceih ti a ni mi ho de si kha. A ze. Mi kong cu ceih ding si lo hi. Khi mi thli timi hi anih cu amah le amah zong ai veng kho bak, mi kong zong a ceih bak, cu a nal zong a nal bak, a phunphun si. Mi hlen zong he zei cang bak kal lomi si. Cu tluk tiang cun bia a chim khomi si i khi bantuk i phunli ka chimmi kha vawlei, thli, mei, ti phunli ka chimmi chungah hin hi hi kanmah vialte chung hin a nei dihmi lawng kan ngei dih. Cucaah cun a hram thok tein ka van chim cun nangmah le na hawikom, ka hawikom hi zei thinlung put a neih timi hi ron theih ron in zuam. Cun nupi na ṭhit cang si cun na nupi kha zei thinlung put dah a neih, na va nih zei thinlung put dah a neih timi tete kha nan i theihthiam bak a haumi si. Nan i theihthiam lo cun nan innchungkhar kha chungkhar nuam nan ser kho lai lo. Mah caah cun mino nan i ṭhithruainak zongah, nubu nan i ṭhithruainak zongah, Khrihfa upa nan i ṭhithruainak zongah, fellowship pi nan derhnak ah nan kal cuahmah mi lam zongah khan i theihthiam lonak um si cun kha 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 a buai peng ko lai. Nan meeting a sika tuk lai. Meeting sika tuk ka duh hlah u salomai. Meeting sika cu a a fawi lo. Ti khup can tan ding dakaw tai tan ah hong khat, hngawng can ah khat, hi can bak kan ti ti kan ri dih ko cu salomai. Bia ka khat ruang te bak ah a phi zong bia agenda zong kan kal kho ti lo cu. Isa cu khup can ni tan ding kha tai can a hong phan kha lungre theih ding salo. I khup can tan ding kha khup can bak a tan ding kha i zuam ding si. Cucaah cun hi ka chimmi pali hi na family chungah, na Khrihfabu chungah, na khua le na ram chung, na sang le na veng chungah ron hman ding in kan chimmi hna a si i Hebrew Hebrew chung te ah tlawmpal te kan van zoh ta lai i ti atu nai kan chimmi te kha si Hebrew chung te kha si i ami hi ca donghnak lei ah kan van chim te lai, sorry si. Atu cu zeidah kan chim lai ti cun zawng kong ka van chim ta hna lai. Zawng zawng kong kan chim hna lai i ka chimmi te hi ṭha tein ruat ṭhan deuh lo. Zawng cu minung hna nih meithal in an kah khawh lo caan tampi. Cun zawng cu an fim an zer tuk i khi khi zawng rap an chiah ti si. I caṭialtu pa nih a chim ning ahcun zawng rap an chiah i thingkung pakhat ah hri in an ṭem i thiar in an ṭem i thawl kan ti lai ti mu, a kuai kho lo mi zawng nih a hrawh khawh hnga lo dingmi kha thawl pakhat an chiah i thawl chungah cun rap an chiahmi chungah cun a eimi a sa kha a rawl kha an chiah tikah khan zawng kut cu fate kaw kha kha a van nawh tikah khin a ei dingmi kha tihin a tlaih. Hi tihin a tlaih i thlah a duh ti lo. Thlah a duh ti lo i hi tihin khi a ti a van purh lio ahcun a kut cu duh duh khi ai zalong tein a lak khawh a rawl kha i a chung ah van ti khan hi tiin a tlaih ti khan a kut kha phong khi a phawi kho ti lo, thla. thlah kho ti lo. Mah a rawl kha lawng kha a ruah a ruah chihmi cu mah rawl kha ka ei lai timi lawng kha zawng nih a ruah ti cu. I a thattu pa, rap a chiatu pa a rak rat tiang ah khin a thlah lo. A rak thattu pa kha zong a duhtu pa nih khan fawi tein a tlaih khawh. Cucu ka chim duhnak zeidah si ti cun zawng lungput a neimi kan tampi. Zoh law, kannih cu kuak kan zukmi, beer kan dinmi, kan fiarmi, a fak deuh kan chim cun mu, thil sual kan tuahmi khi thlah kan duh ti lo cu. Zawng ruahnak, zawng lungthin kan ngeih si cun kuak zong kan thlah kho ti lo. Cun mi kong va ceih hna kha kan thlah kho ti lo. Mi he va buai, mi he vai sik hna kan thlah kho ti lo. Thil ṭhalo paohpaoh kha thlah kan duh ti lo i cucaah cu ṭih a nung tukmi si i kha zawng nih khan fawi tein a thattu pa, a tlaitu pa kha a rawl te kha pak te van thlah seh law a duhnak hmunhma poah a zaam kho cu. Kha pa nih a zeitin a dawi kho ti lo cu mu. Asinatein a rawl hi te nih khin dakaw thihnak pek ko cu si lo mei? Thlah seh law fawi tein dakaw a zaam khawh cu. Kannih cu kha kan sualnak kan tuahmi thil ṭhalo kan tuahmi nih khan a kan hrem a kan hrem i hell ram a kan kalpi lai cu. Cu zawtfahnak a kan ratpi cu si lo mei? Thinlung fahnak a kan ratpi cu ziah na thlah ko lo. Ziah minu mipa nih an sik i an cak i vei a zong a ngaih zong na ngaihthiam ko lo si lo mei? Cucaah cun zawng bantuk khuaruahnak khuaruahnak ka ngei hlah u. A herh lo na ti cun thlah bak ko. Cun minung hi zalong tein Pathian nih vawlei hi ṭha taktak a kan serpiakmi kan si. Vawlei hi a ṭha lo ti maw vawlei hi a ṭha bakmi si cu. Pathian nih nan fa le nan tu le nan fa hi mirum milian kan si lo hmanh ah inn chia le lo chia um sak kan duh hna lo cu si lo mei? Fim hna seh, thiam hna seh, thei hna seh, vawlei pi thei in fim ve hna seh ti hi kan duh hna cu. Kan fale kan dawt hna ka langhternak si. Pathian nih minung hi a dawt tuk caah hin vawlei sawhsawh ah hin hmun ṭhalo a kan chia lo ei. Hi vawlei hi hman kan thiam lo caah si men lai cu. Cucaah cun kan fale hmanh mah nih kanmah i si san a tlai lomi a hrutmi hna hmanh nih kan fale ca a dawt zia hmanh ah khi inn ṭha lo ṭha hmun ṭha um hna seh ti theih kan duh cun Pathian chinchin nih cun vawlei i kan chiah ding hi hmun ṭhalo ah kan chia lo. Amah nih ṭhatlonak vialte a kan teipiak dih cang i kanmah tu nih khan tlaih pengmi kha thlah pah hna usih si lo mei? Khi si ti cun kanmah zong hnamnak kan hmu ko lai. Tahchunhnak ah rian nan ṭuan i khi nangmah nih khuarkhuaruahnak thinlung na ngaih ko, na hmuh ko, na theih ko, asinatein bank zong ah ṭuan peng, sik zong ah ṭuan peng, lahkhah zong hmuh lem lo, ziah na thlah ko lo si lo mei? Kha boss kha thlah ko. Sinatein hlei pakhat na tuah tak ding si cun kha nakin rian ṭha deuh na hmuh lawngah thil ṭha deuh, hmun ṭha deuh, sining sang deuh na hmuh lawngah mah kha thlah law ṭhial bak. Hlei dang cungah kai ko si lo mei? Sanate kan nih cu Pathian nih ruah khawhnak a kan pekmi hi kan hman hna ding cu. Minung hi Pathian nih a ser tik ah hin ti orhlei thluak le kehlei thluak hi ai lo lo in a sermi si ti si. Cu or kehlei thluak hi 10% lawng rian a ṭuan khomi si ti si cu. Hi orhlei thluak hi 100% kan ngeihmi khi 80% hmanh in minung nih a hmang lo. 50% a hmangmi, 30% tiang a hmangmi khi vawlei cung ah khin scientist i a min a thang bakmi bak an si ti cu. 30% tiang nih thluak a hmang khomi pawl khi mu. Atu kan nih nan nih vial hi 10% hmanh hi kan hmang kho rua lo cu. Hi orhlei kam thluak hi a hmang lomi kan tampi e ti cu. Cucaah cun Pathian nih hin a rak kan sermi hi fim tuk ding a rak kan ser. Cucaah cun kan nih nih cun zoh law Facebook a kaumi khi a kaunak hmun lawng te bak ka si i zeidang zoh loin mu a thurhnawmmi hna a herh lomi hna khi caan thlau bak in kan meh vialte u cikcek in caan a hmangmi kan tampi cu. Kan phun zong hi thlah pah hna usih. Phun a ngei lomi kan um lo cu tu ah hin. Phun kha zong rawl tlaih in na tlaih peng si cun kan nih cu kan lo bak. Kan lo bak. Zong nupi te an pa nih an ti sual cun zong tumpi te an ti ve ti sual bak cun keimah maw phung ka chawn te lai ci mo. Mah piah tana PC nih a har tuk lai. Ngah caah cun zong bantuk cu ron si hrim hrim hlah timi zong kha ingsa pek kan duh hna. Okay. Mah te kha biacah tak kan duh rih hna. Cun sau nawn pi caan kan hman ko lai maw? Cun pakhat kanmah hi motor mawngmi kan si. Motor a mawngmi le ai citmi zeitik hmanh ai lo bal lo. Nihin hi Kan chairman le kan pastor te nih kan pastor te pahnih le kan chairman Khrihfa upa le nubu upa le mino upa le sia siamah te nih hi MSCF hi an mongh cuahmah lio pi si. Mah hi kan nih vial hi ai citmi kan si. Motor a mawngmi le ai citmi zeitik hmanh ai lo bal lo. Motor ai citmi cu a telephone zong a tawh pa, a i duh le a mit ai chin lai, a hngar thluahmah ko lai, a it thluahmah ko lai, a duh le khua zoh pa lai, a hnu lei le a hnu lei zong khi a zoh pah ko lai, a sir lei zong a zoh pah ko lai. Sinain a mawngtu pa cu hmailei ah a kal hmailei kal ding khan a mawngh peng lai. Steering hi a kut pahnih silo a kut pakhat a thlak lai, liva te a ke te a mawngh peng lai. Cu ti cun mipi hi an kan mawnghpi. A tlung a kal cuahmah kan si. Cu ka chim duhnak cu annih cu kan motorka mawng an si. Nang zong kha mino chairman zong kha mino ca motor mawng na si kha. Cun kannih zong hi ka nupi le ka fale caah motor mawng ka si cu. Cun nu vialte zong kha nan family ca nan nu le nan pa nan chungkhar ca motor ka mawng lawng te nan si kha. Rian kan ngei ti kha ron i theih u law um sawhsawh hlah u. Na hi a lawng in chia hlah u. Full bakin khua ruat u. Zoh law atu ka chim kha so nihin hi April khua kan phan cu. April khua ah khi dinhnak hmun ti he kan vong dir ta tu hi ni 16 ni si. April ni 16 si atu thla li kan kal cang i thla zeizat ah tan rih? Thla riat. Khua riat kan kal rih lai. Khua riat kan kal rih lai. A khua in khua riat kan kal rih lai. May, June, July, August, September, October, November, December thla riat khua kan kal lai hi. Khi khua na phanh hlan ah a tlaumi khua na si cu lo bak salai. Kan hmauh dih lai. Na innchungkhur kar ca motor na mongh si cun kan innchungkhur kar kan family vialte cheng blang kan tla dih lai. Na siang ma siang hlah ni hin ah biahalnak te ngei ta. Salomai motor a mawngmi bantuk in ngut a ngah lo. Na ngut sual sun na family vialte na hruaimi Khrihfabu vialte kan tlau dih lai. Khrihfabu chungah kan family chungah mino chungah nubu chungah kan khua chungah biadawh chim kan herh. Bia ṭha chim kan herh. Bia thlum thlum chim kan herh. Bia kau kau chim kan herh atu ah hin. Kan lungre a thei, kan ngaihchia, kan tha a ba. Cu chungah cun hmaipanh tete pakhat le pakhat i chawnh i biak thazaang te i pek kan herh cu. Cucu kan dihlak hin mino he ngakchia he a rami vialte hi thawngpang a theimi vialte vai chim u. Kalnak ding khua tam tuk rih. Kan phanh rih lomi khua December khua tiang kan va phanh hnga nak ding cang hin harnak tlang sang sang hna kan phan dih lai hi. Harnak khorkuang thuk thuk hna kan phan dih lai i cu harnak tei ding a si cun ṭha taktak bang na motor na mongh hau. Na mongh lawng a zici lo hi. Nihin ah na motor pi cu a ṭha tuk ko lai na mongh ning hi bus ka ngan pi a si lai. Kan dihlak Senthang Fellowship vialte hi Senthang Malaysia ummi MSCF i a member vialte tlum ding in an kan mongh piakmi hi zeidah hau? A taya ṭhat a hau, a engine ṭhat a hau, minung ai citmi zong a ṭhat a hau. Cu lakah zeidah a bau ti biahalnak um selaw datsi kan ṭheh lo cu a kal kho ti lai lo. Nanmah vialte hi datsi kan si, kanmah vialte datsi kan si cu. Datsi kan rawn lo zeitindah kan hi kan fellowship hi cu kal khawh ti lai si lo mei? Kan fellowship a rolling khawhnak hnga ding caah cun motor car a kal khawhnak cu datsi bak ṭheh a hau cu. Cucaah cun kan doh hngami kan kal cuahmah mi hi kan lam caanpi hi a tli cuahmah mi a sapik in a tli cuahmah mi hi kanmah nih ṭha tein kan kilven a hau i hruaitu kan dihlak hruaitu lawng si lo a rak i pummi vialte hi motor car a mawngmi bantukin thinlung kan ngaih a hau timi te kha a tawinak tein ka van chim tak la ka van chim i kha i a dang nih a pin lei cu nanmah te nih ingsa kan pek hna bantukin homework kan pek hna bantukin nanmah te nih timhtuahnak rak ngei ṭhan te u. Cun hika hin zeilo a si khua pakhat ram pakhat nih siangpahrang siangpahrang kha an ngaih i annih cu an i ṭhithruai ning kha kum khat ah ca ka rel cu kum khat ah vei kum khat ah pakhat siangpahrang an ngei. Khi kum khat ah siangpahrang an an i pek an an ṭuannak a dan cu tihin si an khua kha an khua le an rampi kha kum khat ah an khuahrum kha mi nung pakhat pek lengmang hau. Mah lo cun an khua ning bi khan hrawh ding maw si, an khua ning bi khan harnak a tong ding maw si timi kha a um. Cucaah cun ka hin Bible ka relmi kha zeidah si tu Hebrew a ngan 13 a caang 14 nak kha si. Hi vawlei ah hin kan nih caah zungzal hmun ding khua a um lo a ti. A ra laimi khua tu kha kan cuan a ti. Kannih cu a kal cuahmahmi, a tli cuahmahmi khual kan si ti kha mu. Khual cu a umnak hmun a um lo i ai ṭhial pengmi kan si. Kannih cu khual a tlawngmi kan si i hi kan umnak khua hi kan khua si lo. Macun Surkhua zong kha nan khua si lo. Atu hin kan i ṭhen te lai te ka chim cang kha mu. Tlawmpal hin kanmah hi kan i lawm hna, kan i nuam hna, ka Pathian kan thangṭhat ṭi, kan sunlawih ṭi asinain atu tlawmpal cu kan i ṭhen dih ko hna lai. Kha kha khual kan sinak si. Hi hika hin khua hika khua hin hi vawlei hin khua a sang hnga dingmi kan si lo ee ti. Siangpahrang kha kum khat ah pakhat an i thim i siangpahrang an ṭuan. Cu tikah a tawinak tete in ka van hrihfiah lai i i siangpahrang nih minung nih kan thi lai ti i theih hi a har bak mi si. Kan thi cang lai timi a ni khua khiahpiak hi a ṭih a nung taktakmi kan celh lo bikmi kha si. Pathian zong nih kan thih lai ni a kan chim lo cu mu. Cu tikah cun an ni khua cu an thih lai ni kha an i thei. I kum khat chung kha kum khat chung kha siangpahrang ṭuan ding kha rian an khinh i cu kum khan a dih bak ahcun June pakhat ah khan va thlah a si. Sini i kum khat a tlin lai hrawng ah khan cun lawmhnak sunlawihnak i nuam seh timi kha an khua bi bang tuah piak si fawn. I va thlah lai ni ah khan sunglawi taktak in thil ṭha ṭha le puan ṭha ṭha le fet ai ṭha ṭha le macun caw le na le an ngaihmi kha khuangcawi bantuk an ti lai timi kan lai kan lai holh cun makha an tuah piak i cu bu zong cun an ngaihchiatnak he zeitik hmanh ah khi philh khawh ding i ngaihchiatnak kha si lo. A thi lai timi kha an theih caah khan mu i ni thla a va phan kan cun mah khua khan va thlah ding kha si. Ni voikhat cu amah makat mah ti khan khua pakhat nih cun khati bantuk khan an um caah khan June pakhat ah khan an va thlah i siangpahrang pakhat kha an rak kir lei ah khan ti a lian i mino tlangval pate pakhat kha ti nih a rak fenh cuahmah mi an hmuh tikah khan an tlaih i bia an ruah cet tiah thil kha an pek i bia an ruah i kha mipa kan ram ah siangpahrang na kan ṭuan piak lai ti an ti. Kum khat ti siangpahrang an khua le an ram nih hin siangpahrang ṭuan a duhmi hi an um lo. Sinatein an ṭuan lo si cun an khua ning pi khan harnak a tong dingmi an si fawn. Cucu cu an khua nih siangpahrang pakhat an peknak cu an khua kha harnak tong hlah seh law kum khat chung hi nuam taktak kan chiah lai i kan khua aiawh in khuahrum kan pek lai i kan do lai i cucun kan khua i kan minung kan luat lai timi kha an rak ngeih. Khakha an rak an rak kalpimi cu si tikah khan mino te kha an rak tlaih tikah khan an tlaih i bia an ruah. Kan siangpahrang na ṭuan lai an ti. Siangpahrang ṭuan ding cu an auh i cu tikah a duh lo. A el hna, kei cu ka ngakchia tuk rih, cucaah cun nan ram caah siangpahrang ṭuan ding kai tlak lo tiah ti hna i an nawl an nawl an nawl i e tiah ti hna an chimh i fiang tein kan ram ah siangpahrang na ṭuan hnga dingmi cu mah tin mah tin mah tin sala ti a hram thok te a dongh tiang en zat tiang an chimh dih. Siseh a ti hna i an khua siangpahrang an ram i siangpahrang ṭuan ding cun a lehkhan hna kum khat ca i kha tikah khua a ruatmi cu khi ka i kum khat a tlin te tikah khika hmun nih va thlah ding kha aa ruah cia, ka thi te lai timi kha ai ruah cia. Cucaah cun a si cun ni thum a rauh hnu si lo ni zei mazat a rauh hnu ah khan zeilo kha amah i a rian ṭuan ṭi hawi an ram chung mifim pawl kha a auh hna kha a auh hna, ruahnak hal hna, thil sining vialte theih dih si lo ahcun a ti i a tlawmpal ni tlawmpal ah khan mah kha i an June nih an va puhnak hnga ding an va chiahnak hnga ding kha an va zoh. An zoh tikah khan kha hmun ah khan rul ngan pipi le cakai ngan pipi le seh hmangmi minung harnak a pemi phun lawngte khan rak si. Khuachia khuavang thil ṭhalo lo te khan rak si i kha hman va phanh paoh ah khan cun a minute second pai bak in a tlau dih khi si. A sa zong a tang lo phun khi si. Kha tikah khan kha kha khua ding khan kum khat a tlin bak cu kha khua khan kalpi ding kha si. I cuti cun khua a tuak i a siseh ti an va kal i an va zoh tik si cun minung luruh le ruh le hei ti pawl cakei te pawl ṭihnungmi lawng te kha a hmuh hna si si tu a chah taktak mi kha si tikah kha a va phan tik khan a se ti an kir ṭhan. An ram chungah a fimmi le a ṭhawngmi le thil ti kho deuhmi pawl kha a auh hna i kha hmunhma kha duhsah duhsah te an thenh. Duhsah duhsah te an thenh i kha an thenh ti tikah cun kha hmun ah khan pangpar hna an cin, uico hna an thlah, minung inn zuat saram hna kha duhsah duhsah tein a thlah i kha hmun kha zeidah a ser? Garden pakhat ah a ser. Dum pakhat dah a ser. Kan nih viar hi dum chung ah rian a ṭuanmi bantuk kan si. MSCF ah rian a ṭuanmi kan si. Dum chungah pangpar ai dawhmi chungah khua a sami kan si i cucu cu kan nih zong nih kan i tinh dingmi cu kan Khrihfabu chungah zeidah ṭuan a herh i khapa kha thlaruk hrawng a rauh tikah khan duhsah duhsah tein mu thil ṭhalo nih an hna a rak ngamnak thingkung ngan ngan lungkua ṭha ṭha te pawl kha ni a phunphun in ni biuha tampi in a tuah tikah khan kha chung i kha kam i a ummi hna nih khan an ṭih. Anmah tein an zam lengmang, an i ṭhial lengmang, an i ṭhial lengmang i kha i an khua nih an rak ṭih bikmi khuahrumpi kha anih nih cu duhsah duhsah tein a thenh. Cucu zeidah si ti si cun kannih nih cun kan herhmi mu kan herhmi hi i thenh hmasa lo, kan duhmi hi a tuahmi kan tampi cu. Kha tikah kha hmun le hmapi kha kum khatnak a van tling tikah cun khua dawhpi ah ai cang i an khua le an rammi nih a tampi nih an thei lo. I kum khat a van tlin tikah khan a siangpahrang sinak kha a dih i siangpahrang kan thlah cang lai, kan lawmhpi cang lai tiah an ti tikah khan siangpahrang lawmhnak puaipi cu an tuah tikah khan a hlan lio i an siangpahrang an rak lawmhpi hna mi hna cu ngaihchiat le lungrethei bak in an khat. I lawmh khi si lo, ngaihchiatnak kan in thlah cang lai, na thi cang lai ti khi su fai an cun kha tikah an khuami vialte zong hi an i lawm kho lo i siangpahrang zong ai lawm kho lo. Sihmanhsehlaw kha pa te kha ai lawm peng, a smiling peng, ai khi nuam tein khua a sa peng. Ziahmah pa hi kan unau pa hi a hlan i kan siangpahrang hna bantuk si ṭung lo, anih hi a ngaihchiatnak pakhat te zong a lang lo, lunglawm tein a um. Thaizing kip tu a thi cang hnga dingmi si, zei ruang a si ko hnga ti kha an khuaruahhar. Nikhat cu an thlah pah ah khan an halmi cu, siangpahrang, atu kan in thlahmi hi nang cu hmaipan tein um nai lawm tuk i zei ruang dah a si ti kan hal. An hal tikah khan, aw, tlawmpal cun nan theih cang ko lai, kha hmun kan va phanh tikah khan nan nih vialte zong nih nan theih lai i lunglawmhnak in kan khat ko hna lai ti. Zei dah si hnga aw ti. An va phanh taktak ahcun khuadawhpi kha si, khua ṭha pi bak kha si. Muihnak in a rak ummi hna, Isaiah pakua pahnihnak kan relmi hna kha mu, atu cu a hlan ahcun muihnak in kha khua le kha ram kha kum khat chung i pakhat hnu pakhat i thi i va do lengmang mi kha atu cu ceunak an hmu cang cu. Khua mah kha khua ah khan zeidah si, ṭih ding zong um ti lo, phan ding zong um ti lo, rul zong um ti lo, cakei zong um ti lo, khuachia zong um ti lo i an ṭio dih. Kha pa nih khan zeidah tuah ti cun anih cu kum khat ca planning a suaimi kha ṭih dingmi vialte kha a thenh cu. Nihin ah dah kan nih hi a kan dawntu tlang sangsang hna le horkuang thukthuk hna mu hi a kan dawntu kan sualnak kan ngeihmi hna hi kan thenh lo si cun kha khuathar kan kal kho lai lo. Atu hin khuathar ah kal hnga dingmi kan si. Hmun thar ah, van thar ah, lei thar ah mu a kal hnga dingmi kan si. Kanmah tein thenhhlimnak kan ngeih lo si cun khua thar kan kal kho lai lo. Anih cu kha khua kha a thenh dih i kha khua an phanh bak khan minung an rak tampi cang i kha hmun le hma kha sunglawi taktak in kha khua le ram mi minung zong nih khan an hong don i kum khat ca ding i siangpahrang an thlah a thi cang lai an timi kha kha hmun le hma bak ah khan khuakhan lairelnak an ngeih i zia mi hi kan siangpahrang hi kum khat ca kan timi si ṭung lo an ti tikah khan an zoh i kum khat ca si lo ti thih hlan ca bak an siangpahrang an pek. Kha i hmun thar vialte le hmun hlun vialte le zong kha siangpahrang ah thih hlan ca bak an siangpahrang an ṭuanter ti su. Cu chim duhnak cu zeidah si ti nihin ah hin kan khuami vialte, kan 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 peng kan tlangmi vialte, ngaihchiatnak kan tonmi vialte hi kanmah tein thenhhlimhnak, ṭawlnak, teinak kan ngeih cun nikhat khat ahcun vancung khua a kal hngami lawngte kan si i hi khua hi kan khuasaknak hmun si lo, kan umnak hmun si lo i mikhua lawng. te kan si timi te kha von chim tak ka duh i hika hin a tlangpi in vawlei le ti le mei le thli kha kan lungthin put tete kha minung karlak ah kan i theih a hau tiah pakhatnak ah ka chim. Cun a pahnihnak ah zawng kong kha ka chim i zawng nih cun a duhmi ti lawng kha a tlaih i a thih hlan tiang kha a ral a phanh tik zongah a thlah duh ti lo i amah a thihnak si i kha bantuk khan kan sualnak le kan ngeihmi ruahnak ṭhalo sualnak vialte kan ngeihmi kha thlah hna usih law luatnak kan hmuh hrimhrim ko lai timi te kha ka chim. Cun kan dihlak tein motor mawngmi kan si i kan motor mawnghmi chungah datsi a um maw, kan motor mawnghmi kan ngut tak sual dara hmaikum December thla tiang, December khua tiang kan phanh khawhnak hnga ding caah za tein mawng hna usih timi te kha ingsa bantuk in kan pekmi hna kha ron philh hlah u law timi te kha ka van chim tak duh. Cun a donghnak te ah kan innchungkhur khar kong te ah tette van khan tak ka duhmi cu kan nu he kan i ṭhit hlan ah hin piahtana tam ngai te kan rak tong ve. Kan rak tong i kan i si pah lengmang, kan i ca pah lengmang i cu tikah ka timi cu na holh tam tuk hlah, kan nih lai phung in cun phun kan thawh lai i chaw kan manh lai i ka duh pawn kan tuah khawh ka rak ti cu. Kha anih nih khan kan van i ṭhit le kan van i ṭhit dih bak le kan van i um bak dih ah khan kan i si hoi cu. Ziah kan i ṭhit hnu ah phun kan thawh lai i arsa kan thah lai i chaw kan manh lai i na ka duh paoh kan tuah le na ngam cu ka tuah hen te khan a van ka ti i kan i si i ka beng hen te van ti kan ti beng fial ah khan cun maw fial ning te ka tuah hau cu. Khan kan nu zong cu zilo a ka fial mi bia ka al kho ka al ngam lo e, kei zong kha ka beng ko, ka beng chiammam i a zeilo bak kha mei khu chuak dih, mei al thluahmah ko, zei ti awk ṭha ti lo, a hmit tu bak kan um ti lo. Kha silo cun kan i umnak zarh hnih lawng si i phun zong kan thawh cang i arsa zong kan thah i ṭhit anmah hi Tuluk pawl zong khi phun thawh um ve cu, cun arsa thah bak um cu, arsa bak ka thah mi sum hi phun zong ka thawh mi si ka ti mi cu khi nanmah kan ti hna si lo i zalo ah bilam pha le tette ka khannak si, phun dang ka rel hlah u. Zalo ah nu hi ka ti, nu cu phun kan thawh cang, arsa kan thah cang caah keimah lei a ṭang ding na si ka ti, nangmah lei ṭang ding ka si lo ka ti. Cun hika liang pahnih ka nei i hna pahnih ka nei i hika le hika le ka bak hi lente i celh lo ka ti. Cun na hmun a zat lo cu hika hrawng te han kai ko lo ka ti, a cung cu kai hlah lo ka ti, a cung na kai su cu kan piah tana tuk lai ka ti. Okay okay te ti cu phun zong kan thawh cang caah te khan ka ti. Mah ti cun kan i sawn piak kha cu i chimhhrinnak ka va si ko ti ahcun ah ti khan si ko kan buai ciammam i ka bengh ko. Anih khuazei Bible dah a rak lak ve ka thei lo, amah khi Khrihfa a rak sinak cu kan i duh kan i duh saunak hnu lawng pi khin a si ve Khrihfa a luh cu mu. Khat lei kam ka beng ṭhan ti, ka bengh ṭhan ti tak ko ke lei bak cun a khan cun a khu kha mei ah aa cang. A khan amah kha a khu lawng si, keimah tu kha mei ah kai cang cu a let talam khan ah cun ah a si kan i ṭhin kan umnak hi zarh hnih lawng salang kiar ko, nangmah nak in mui dawh zong ka ṭhit kho men i mi ṭha zong ka ṭhit kho deuh men mi dawk si e, tu kan ṭhit mi hi ka palh men lai dawk mah cu va kiar law kei zong lungthiang ka kiar ve ko lai ka ti. A duh lo, nu le va i ṭhen phung si lo a ka ti, i sik phung si ko e ti, i velh phung ko, i ṭhen phung si lo e a ka ti. A re ka ti, ruah a um cang cu thinlung bi ka lau ka lau ba an thei thiam ma ah khan um mi khua ruat de a si lo cun kan khan khat tang kan um ṭi ti lai lo ka ti. Nang khika lei khan khin um law kei ka lei khan ah cun motor ka hi i lak ka ti. Kan rak i ṭhit um lai kan motor ka phat te ka rak ngei i motor ka i lak pei lo ka ti. Motor ka cu ka pek a duh lo. Ahcun kan um i kan i si cuahmah ko, bia cu kan i ruah cuahmah, kan i si pah cun a timi cu khan ah inn khan pakhat cun a dawh bak in a ka dawh i a hnu bak a ka hnu i tin um hlah ka ti. Amah tu nih khan a ka nawl a khan ah um ko seh ka ti. He chet te kai chang tor ve kha tlawmpal ah khan hla cauk khi ai lak. A hlan ah ka rak timmi cu kan nih cu chungkhar pumhnak kan rak tuah hin hla nambat 400 kan rak sa peng he ka ti. Chungkhar dawtnak um tikah zeizong te a rem aa dawh timi kha hla kha kannih cu chungkhar pumhnak ah mah hla kan rak ngai lengmang ee ka ti. Cun atu santhang hi MSCF te hna hi fi zeilo ah CCF ah kan rak i pum dih hna. I ṭhitumnak rak tuah paohpaoh ah khin zeidah tuah si ti cun mah hla te khi a donghnak rak sak peng si. Mah ti khan mah hla hi zeidah si ti a hlan cun Lai holh hi a sullam thei ve lo cu. Atu cun ṭial zong a thiam, chim zong a thiam, Kawl holh zong a thiam i phunphun in amah tu nih hin phunphun in a ka dirkamh i kai lawm. I mah tikah khan mah te kha chungkhar dawtnak hla si ee te ka rak timi te kha a thinlung chung te khan a rak nung peng. Rak nung i hla hla cauk cu a lak zeidah a tuah te lai te khan ka ti. Ah pa, ka ngaithiam ko, chungkhar dawtnak a si cun mah hla te hi ka sak piak law tiah a ti i hla nambat 4 cu a ka kau piak, a ka sakter ko. Ah, ka lau ning hi he ram a kal hnga ding bak ka lo. Ah cun hla nambat 4 cu a kau i cu ka khuaruah zong le a har dih khi, a leh ding zong khi ka thiam lo. Cu chungkhar dawtnak hla cu ka sak piak i pakhatnak le khorotnak ka sak piak i, ah kha nang zong sa ve ka ti. A kan pahnih cun mah kha dihlak tein hla kan sa i cu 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 chungkhar dawtnak i hi a rak fek taktak mi si i Bible ca chung le Khrihfa hlaca buk chungah khin cawn ding le zulh ding a rak tam tuk i nihin zong ah hin kan cu kan i ṭhen lai tiah kan rak ti zong a duh bak lomi si i khi tik zong ah khan kan i sik kan i velh i mei khu mei al zong ah hin cuti cun anih nih cun ti ah ai cang i nihin tiang a ka dirkamhnak si. Nan hmaite zong ah hi bantuk tette ka khan i nanmah zong nih nu le va karlak ah, Khrihfabu karlak ah, cingla ruahchan karlak ah bantuk tete piahtana si cun pakhat le pakhat i theihthiam le i dawt kha ron i zuam hrimhrim mu. Nihin kan chimmi vialte kha nan thinlung chungah a sersiamtu le nan thinlung hmai ah a kaltu siseh law, hmailei ah nan Khrihfabu le nan peng le nan tlang, nan khua, nan family chungah nan nunnak sersiamtu a si hram ko seh timi te kha chimtak ka duh i Bawipa nih nan dihlak thluachuahnak an pe ko hna seh.